Okay. How are you, sir? Mr. France. Yes. Okay, guys, bendingekho Ubuphi ta? yazi ixesha elininzi ndiyephi Yes. ndise-KDH. Yes. Ubuyazi i-KDH yi-Culture Hospital. Mar into endiyibonileyo phana ibuhlungu. Yeah. Abantu izigulane zilala phantsi. Guys, like ndicela noba Ancedwane. nguphi umntu one-chance yonceda abantu balala phantsi. Ibuhlungu laa nto iqhubeka phaa. Makhe sizameni noba like sibasela Wena ubufike nini wancedwa nini wena? hayi ncedwe kuba lantuka mna behleli ndizawuyafaka kahle. So ukhaze wancedwa wena? Ndikhaze ancedwa. Ukhona nje ngoba ndiyokuthatha nafikeleli phantsi pha enegazi akancedwa tu. Yabona laa nto leyana usweleke laa mntu phambi kwam. Yho. Uswelekile umntu phambi kwam. Yho. Ndizama ukuthi like guys like yabona uyaphela lwa. Kubukela. But i-KDH inoba yinto enjani na? Kutheni like sisiwa i-KDH singabantu like singasesiwe Tiger Bag one time okanye